International Drugs Abuse Day pen pachetongdunsi Diphu rongsopi along armu kachejeng. Ningkan 15 sose kepatangte Borjan LP School non kangniji asorkar atum patangponji ma? Diphu rongsopi along ta Jagannath Rath Yatra katalon. Kardom, neli Karbi Birta thanbang Sai Missionaries Ronghangpi, non arju-ik tha birta angton pen. Opioid Substitution Therapy Center Diphu Civil Hospital ahin pen chepatirpi pon along Zero NGO atum pen cherap chetodunsi pini Somindar adang along Drugs Abuse Day arni katalondun. Pini Vosik niphai 26 arni adap porphai 9 ra achitim apor malom pen Diphu rongsopi along Drugs Abuse Day lapen aron re mate illicit trafficking aputhak Zero NGO asai hem along chethan chimun asai dengpon. Physical এফেক্টটো আপোনাৰ বহুতকেইটা হয়। Physical এফেক্টত কিছুমান মানুহৰ কি হয়, আপোনাৰ হাইপৰটেনশ্যন হয়, প্ৰেছাৰটো কমি যাব পাৰে। তাৰপিছত ইনফাৰ্টিলিটি এটা আনাডাৰ কজ। তাৰপিছত আকৌ মানে এইটো, আপোনাৰ লিপিড যিটো আমাৰ কলেষ্ট্ৰলটো বাঢ়ি যায় গাত, বাঢ়ি যোৱাৰ কাৰণে হাইপৰটেনশ্যনো হ'ব পাৰে, হাইপাৰটেনশ্যনো হ'ব পাৰে, আপোনাৰ ডায়েবেটিছো হ'ব পাৰে, এনেকুৱা ধৰণৰ কিছুমান প্ৰব্লেম আহি যায়। Mei along drugs abuse aputhak kachethan seroi ponji aphan pura Diphu Civil Hospital along pen Doctor Kakoti, Doctor A Gogoi lapen Zero NGO Project Manager Harbuson Kramsa atum chetongdun. Nilip constituency angkang kepaphinei angbong pen Borjan ta elonglo. Labangso ahavar pini arni anta thangnat kachingthur asai sorkar ahin pen kipi pajirpon ave. Laso ajok emethang arat atum lakha un-e pin akesung kachetong nang rinti. Labangso a constituency along kedamtang ningkan ko-an pen lone Karbi Anglong Autonomous Council EM kelongdunde pen ajok asontin asai along sitame kachingthurdun ason theklongledetlo. Borjan arong an kepale damji aphan katora kilitpik hangjang. Barla apor ahut inghan langbung pen ajok kacheleng aphan katora thektik. Rihing ame bangbang arong along ke turbong turdang sita Borjan ahavar abang ke nonpu anta ingting sang pensi rat atum donang bomlang. Rong along osomar atum lo kacharliji aphan ta mesen school ahem ta kave ajok kacharli aphan ta thedung akasiksak chetong nang rintilo. Haladak Borjan LP School ahem sorkar pen pale damlo bonta Borjan LP School ahem patangpon pesi ahem parakthang anpinlo. Sai jokje ahem le rakthang sitame lo ke thanbang atum thanbomlo. Lasi labangso LP School ahem non aphong kangni asorkar pen patangponji ma? Barla apor ahut kedongvok atovar kedong klanglongponji ma? Lapen kangting siring pen kedo kethak nang arong pathe-angponji ma pusi Borjan arat atum sorkar aphan karjupon alamthe. KAT News Channel Saihempi apherangke Ratis Rongphar lapen Mohor Nepbang Stephen Teron pen kepangrumdam abirta. Diphu rongsopi along ta Vosik niphai 25 arni India angkangpi pen anparta Somindar adang along Jagannath Rath Yatra alir alon pen katalon along pachetongdunsi Karbi Anglong angkang along ta alir alon pen katalondun abirta KAT News Channel Saihempi apherangke Mongol Kro lapen Mohor Nepbang Stephen Teron atum pen birta nangpale. Diphu Barowari Mandir lapen Rongthe-ang International Sri Krishna Consciousness ISKCON pen kepadopon Jagannath Rath Yatra along Hindu anim kirim phar pharo arat thesere thekumbong heihui chodengdun rinti. Karbi Anglong along Rath Puja mate puja thedung non, thedung Diphu rongsopi along biponlo, thedung non puja committee do, puja committee aphan itum puja committee akong chingvang mate alang aphan apiponji, thedung puja pisi pinang kok ma, kosonsi laso puja kamani nangji ma, pisi keklem kedam ma laso puja, laso alam aputhak itum kachinidak aphan itum along akong chingvang do, laso alang aphan apiponpo. আমাৰ এই বাৰোৱাৰী দুৰ্গা মন্দিৰ পূজাটো আজি প্ৰতি বছৰ দুৰ্গা জ্যোতি উপলক্ষে আমি উদযাপন কৰিছোঁ। প্ৰতি বছৰে কৰি আহিছোঁ, আজি 25 বছৰ হ'ল এই পূজাটো। জগন্নাথ ৰথ যাত্ৰা উপলক্ষে আমাৰ ইয়াত কমিটি নহয়, ইষ্ট কমিটি, মনা কমিটি। প্ৰেচিডেণ্ট হৈছে আমাৰ এছিষ্টেণ্ট ছেক্ৰেটাৰী শুক্লা। আৰু প্ৰেচিডেণ্ট হিচাপে এতিয়া ৰাহুল কৃষ্ণ দাস। এই পূজা আমাৰ খুব আনন্দ উৎসৱ হয়। মানুহক আমি প্ৰসাদ বিতৰণ কৰোঁ, প্ৰদান কৰোঁ। আৰু এই জগন্নাথ পূজা উপলক্ষে কিছু দৰ্শন কৰিব পাৰিব। এই দৰ্শন কৰিলে তাৰ পুণ্য লাভ হ'ব। এইটোৱে আমাৰ জগন্নাথ দেৱৰ প্ৰথম উদ্দেশ্য। আৰু আমাৰ জগন্নাথ দেৱৰ প্ৰথম কথা হৈছে খাজা। খাজাটো আমাৰ আজি হৈছে আমাৰ 25শে জুন, দেওবাৰ পৰিছে। আকৌ বিয়া হৈ পৰিছে আমাৰ জুলাই 3 তাৰিখ। আকৌ আমাৰ এইবাৰ এতিয়া ঘৰৰ পৰা মাহী ঘৰত যাব। মাহী ঘৰৰ পৰা আকৌ মামা ঘৰত আহিব। Nelitum aphan, nelitum akongchun ladak puja akongchun abang, haidak pen nanglo, hok puja mane hok puja pasi donai kong, laso alam nanglo kami lo, lasi hal nelitum putar mate, tovar adang an, nelitum laso rot pen dam ponji, lapen rot pon, charchong pon mate kisung pon laso, paklang ponpo, non malomso pen apor lote ilitum laso rot, laso ahem mate, laso kekim tang, halaso ahem along sitame non ilitum aphan, malomso apor lote latum, ko adang mate latum, tovar adang an sitame latum, damji mate, ponji laso kachesik dolo, lasi non malomso pen apor lote latum, kami, ilitum, KAT News Channel, Channel Person Stephen Teron lapen, Monsing Kro, KAT News. ISKCON pen kepadopon laso ayatra Diphu Barobari Mandir adung an nangpale pen Galaxy Cinema Hall atovar kengkeng puthot Rongthe-ang along pale damthu. Barobari Mandir penta Mahatma Gandhi Road kengkeng rat ahem pakong long pon pen puthot Barobari along nangpalethu. Non malomso apor aphan dihin apharman birta mo ington pon-ik sinang. The Shuni Classes Nagaon. 26 selected out of 30 in JEE and CEE 2017. For dropper batch at Stadium Market, first floor, phone number 9864922277. 1 year engineering and medical coaching will start from 20th of June up to 5th July. KAT News Channel ahin pen nanglitum aphan nangvanpilo Asratto The Talent Show. The Artist. Karbi traditional attire and its innovation. Jongsi nanglitum labangso a-show along interested pulote ladak screen along kipi a-number along nanglitum humri-iknon. Ganj. Assam Hill Small Industries Development Corporation pen arnivang hem along akenangsot ahormu ason selam pontanglo. Lasi nanglitum arnivang kenangsot kecho ason lapen thesere alang hithi kulat along longpon-ikji. Kangsirtang kejun alang, tharve alang, theso alang, kecho ajangthu, tharmit aduk, thelu akreng, chitron ola, ukthor pen chenglok ongdung hem along akenangsot ahormu longpon-ikji. আপুনি বাৰু বিশুদ্ধ খোৱা পানীৰ অভাৱ অনুভৱ কৰিছে নেকি? এতিয়া আৰু চিন্তা নাই, কাৰণ বজাৰলৈ আহিল কাঞ্চ ৱাটাৰ। বিজ্ঞানসন্মত উন্নত মানৰ প্ৰক্ৰিয়াৰে প্ৰস্তুত কৰা কাঞ্চ ৱাটাৰে আপোনাক দূষিত পানীৰ ভয়াৱহতাৰ পৰা আঁতৰত ৰাখিব। Kanch Water. Royal Enfield, Ishan Motors, Ward number 2 near CCI Limited, Dimapur Road, NH 39, Chandrapur, Bokajan 782480, District, Karbi Anglong, Assam. আজিকালি যিকোনো পাৰ্টি মানে কাঞ্চ juice. By the ৱে, তই কমলাৰটো খাইছিলি নে আনাৰসৰটো? পাহাৰীয়া কমলা আৰু আনাৰসৰ পৰা তৈয়াৰ কৰা কাঞ্চ জুচ সম্পূৰ্ণ বিশুদ্ধ। কাঞ্চ জুচ খাওক, জীৱনৰ মজা লওক। কাঞ্চ জুচ। বৰ বেলেগ ধৰণৰ গোন্ধ আহি আছে যে। জুতি লগা। আচলতে ইয়াৰ আঁৰত কি আছে? ইয়াৰ আঁৰত আছে কাঞ্চ, সৰিয়হৰ তেল, স্বাস্থ্যসন্মত, বিশুদ্ধ। আৰু সোৱাদযুক্ত। Dihin amo aphi puthot birta along vangthulo. Bokajan LA angkang number 22 Sarupathar MAC constituency angkang Hanjanglangso Langteng arong along kacheleng adolong kaheno ajok ongdung arat atum kesung abirta KAT News Channel apherangke Anand Terang pen birta nangpale. Vosik niphai 25 arni birta kelongpon ke Hanjanglangso Langteng arong along isi kethe dung Karbi arongsopi lapen hako pensi ladak durintilo. Assistant Executive Engineer Sarihajan Road Division asai hem athengno pen Langteng arong kedam atovar along thengpi adolong hini do. Laso adolong hini ta ajir dingklui pen thengpi pensi dolong kekim pichot ajok ajir keding mate aningkan ta plengpledet titilo. Non neli kedo ke Bokajan LA constituency angkang 22 nong Sarupathar Langteng arong. Labangso Langteng arong ove ove pen barim barim pen ladak ongdung a-Karbi akhei atum ladak do. Jasemet labangso pini nelitum kethekponlong labang ke laso arong Langteng arong kacheleng atovar isi kehenopik thengpi adolong. Alangtum labangso adolong pen ajok alangtum ke ajo phelo anerlo sitame kacheleng sungpiklo. Dak keso ke-un-e pen chenglok, school kedun osomar haihui atum pen chenglok, penang an akesung pholo labangso dolong pen ajok. Lasi non labangso poriborton sorkar mate BJP poriborton sorkar atum kopisi labangso adolong aphan langponji ma si ladak so arat atum, ladak kedo arat atum non alangtum aphansi cholanglo. Je labangso Sarupathar ahavar aphan PWD ahin pen isi kemesen RCC adolong non kangnimi sorkar atum kipiponji aphansi ladak arat atum choningri. Bokajan pen neli Anand Terang, KAT News Channel. Laso ajok laso ahavar kedo ongdung a-Karbi atum ajo anerlo kacheleng sungnanglo. Anparta kesodet ahut 108 aphan cholang sita dolong adung pasangkoksi thela pensi kacheroi nang ta abatai do-olo. Lapen ladak monit tame dolong pen keklo ta dolo. Anchot ta kali school kedun a-osomar atum aphan ta phere meme. Lasi non akimi kachari BJP pariborton asorkar atum kopisi kemathapon-ji ma lake mo aphrangsi theklongpo. Sita ladak kedo arat atum pen jasemet kachiningri alam abang ke Karbi Anglong Autonomous Council PWD ahin pen kemesen kethirthip adolongsi kipiponji aphan chiningri rinti. Ante non nanglitum koson la, kedo kedam kesung keboi ke koson? Lake nelitum si lapu rong isi pu klemponbom asap o sup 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 klemponbom la EM CEM atum ta bang nangbuna pipe nanglang pipe amatsi ke lo ta kepidun onglo. Oi phe tame nonat a EM CEM ta nangklem pipelo kadom. Kesodet ahut ke koson nanglitum doctor pini gari 108 kehang haihui ke te vang? Lahai ke ladak an pasangkokpo lasi so dak abang ke ako lapu thela thela pini pensi chevan van. Assamese a-subject nangne pu alam pen Vosik 25 arni Guwahati along All India Karbi Students Union pen tongsekot amei inglipon. Assam Sorkar pen Barak Valley along Bengali alam lapen BTAD along Boro alam pen school along a-osomar aphan lo kapacharli long avarsai kipi ason Karbi Anglong lapen Dima Hasao along ta Karbi lapen Dimasa alam school along thanlong nangji pu alam pen AIKSU atum kehang padopon. Guwahati 6 Mile Karbi Hemtun along kepadopon amei along inglong hini a-district aphan Assamese kepacharli aphadeng kipi ke chedondun thekthe pusi mei along sodak pen lamthe ripon. Birta abangke lapu-an si kangton-iklo, langbom tha KAT News Channel, tumi thakme, kurvangthu.